Shalom, selamat pagi saudara dan saudari di dalam Kristus. Selamat datang dan juga selamat beribadah bersama dengan kami di channel YouTube BEM Bandasari K pada pagi ini. Dimanapun kita berada, kita sama-sama siap untuk memuji dan menyembah Tuhan serta mendengar sabda firman-Nya. Oke, bagi kita yang baru pertama kali menyertai kita dalam kebaktian online, saya ingin mengalu-alukan kedatangan kita. Dan jika anda terdapat sebarang soalan ataupun pertanyaan, saudara dan saudari bolehlah terus berhubung kepada hotline gereja seperti yang tertera pada skrin ini. Okay, once again I would like to say good morning brothers and sisters in Christ. Welcome to our weekly online service in our YouTube channel BEM Bandasari K. Alright, wherever we are, let's get ready to praise and worship the Lord and also to listen to His word this morning. Amen? Okay, I would like to also to welcome our brother and sister who are new here. And for your information, BEM Bandasari K is an English and also Bahasa Malaysia church service. And if there's any question or if you like to know more, you can contact our church hotline service as shown on the screen. Alright, before we proceed, I would like to share with us some scripture from Psalm 100 verse 1 to 5. Alright, this is a thanksgiving psalm. Verse 1. Shout out praises to the Lord, all the earth. Worship the Lord with joy. Enter His presence with joyful singing. Acknowledge that the Lord is God. He made us and we belong to Him. We are His people, the sheep of His pasture. Enter His gates with thanksgiving and His courts with praise. Give Him thanks, praise His name. For the Lord is good, His loyal love endures, and He is faithful through all generation. Mazmur 100 bagi ayat 1 hingga 5. Bersorak-sorailah bagi Tuhan, hai seluruh bumi. Beribadahlah kepada Tuhan dengan sukacita. Datanglah ke hadapannya dengan sorak-sorai. Ketahuilah bahwa Tuhanlah Allah. Dialah yang menjadikan kita dan punya Dialah kita, umatnya dan kawanan domba gembalaannya. Masuklah melalui pintu gerbangnya dengan nyanyian syukur, ke dalam pelantarannya dengan puji-pujian. Bersyukurlah kepadanya dan pujilah namanya. Sebab Tuhan itu baik, kasih setianya untuk selama-lamanya, dan kesetiaannya tetap turun-temurun. Amen. Mari kita berdoa. Haleluya. Terima kasih Tuhan, Bapa kami di surga Tuhan. Atas kesempatan ini Tuhan, kami sekali lagi dapat datang bersama-sama dengan keluarga besar BEM Bandasari K ya Bapa. Pada pagi ini dalam kebaktian secara online. Tuhan, kami serahkan setiap anak-anak-Mu Tuhan, dimanapun kami berada Tuhan. Engkau siapkan hati kami untuk sama-sama memuji dan menyembah Engkau serta mendengar sabda firman-Mu pada pagi ini ya Tuhan. Terima kasih Bapa, ini doa kami di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami berdoa. Amen. Shalom dan selamat pagi saudara-saudari. Mari kita semua bangkit berdiri, kita mulakan pujian penyembahan kita pada pagi ini. Haleluya. Tiada yang mustahil bagimu Tuhan. There is nothing impossible with you, Lord. Through you I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible.
believe in you. I believe in you. There is nothing impossible with you, God. We believe it. Terima kasih Tuhan. Kami percaya Tuhan di dalam-Mu tiada yang mustahil Bapa. Mari kita semua jemaat Tuhan kita nyanyikan lagu Kecaplah dan Lihatlah. Kita ucap syukur kita kepada Tuhan, nyatakan ucap syukur kita kepada Tuhan saat ini. Segala hormat Tuhan hanya bagi-Mu Bapa. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Ucaplah dan lihatlah.
Tuhan, saat kami menyerahkan hidup kami ke tangan-Mu ya Bapa. There is nothing impossible, Lord, when we surrender our life to You, Lord Jesus. Karena Engkau Allah yang luar biasa Tuhan. Engkau Allah yang mengasihi kami ya Tuhan, menyayangi kami ya Bapa. Berjalan bersama-Mu Tuhan. Kami tidak takut ya Bapa. Kami tidak gentar ya Tuhan Yesus. Thank you Lord Jesus. Terima kasih ya Tuhan. Karena Engkau tidak pernah putus ya Bapa, berserta dengan kami ya Tuhan Yesus. Kesehatan kami pada saat ini ya Tuhan, apapun yang kami bebas melakukan aktiviti kami karena berkat kemurahan-Mu ya Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Terima kasih ya Tuhan. Thank you Lord Jesus. Setiap lagu yang kami nyanyikan ini ya Tuhan, dari lubuk hati kami menyatakan kami sangat sukacita ya Bapa. Tuhan Yesus punya Allah seperti Engkau ya Tuhan, yang mengasihi umatnya Tuhan Yesus, tidak pernah membiarkan kami dalam kesedihan ya Tuhan Yesus. Terima kasih atas segala-galanya Tuhan. Tuhan, saat ini ya Bapa, mungkin ada di antara kami ya Tuhan yang punya sakit penyakit ya Tuhan Yesus. Mungkin di antara kami pada saat ini ya Tuhan, dalam keperluan ya Tuhan Yesus. Dari segi keuangan kami ya Bapa, tapi kami percaya Tuhan, gaji yang kami ada pada saat ini akan diberkati oleh Engkau Tuhan, hingga hampir bulan untuk kami terima gaji yang seterusnya. Kami percaya itu Tuhan. Karena burung-burung di udara Tuhan Yesus Engkau bagi makan ya Bapa. Apa kata kami lagi ya Tuhan Yesus yang serupa dengan gambaran-Mu ya Tuhan. Terima kasih ya Bapa, berkat yang Kau berikan kepada kami ya Tuhan Yesus. Ucapan syukur kami tidak terhingga bagi Engkau ya Bapa. Segala hormat, segala pujian kami naikkan bagi Engkau ya Tuhan Yesus. Karena Engkau yang layak ya Tuhan Yesus. Terima kasih atas segalanya Tuhan. Berkati ya Bapa pengkhotbah kami ya Tuhan Yesus. Kami serahkan dia ke tangan-Mu. Yang dikatakannya itu ya Tuhan Yesus, yang Kau ingin katakan bagi gereja ini, bagi yang mendengarkan ini ya Tuhan Yesus. Terima kasih atas segala-galanya Tuhan Yesus. Haleluya ya Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus. Semua anak Tuhan yang percaya katakan amin. Oke, salam sejahtera dalam Tuhan. Puji Tuhan dapat kita bersama minggu ini sekali lagi untuk berbakti bersama sebagai satu keluarga dalam Kristus. Dan kita menyambung pelajaran kita yang kita ambil daripada buku Filipi. Minggu ini kita teruskan pelajaran kita dalam Filipi bab 4. Ayat 1 sampai ayat yang ke-9. Okay, kita menyambung apa yang telah dikhotbahkan oleh Pastor Paul sebelum ini pada akhir bab 3. Dan kita teruskan pelajaran kita dalam buku Filipi pada minggu ini. Sebelum itu, mari kita tunduk kepala, kita berdoa, serahkan waktu kita yang seterusnya kepada Tuhan yang memimpin kita. Haleluya. Bapa kami di syurga, kami bersyukur karena firman-Mu yang hidup, firman-Mu yang mengajar kami, supaya kami boleh mendepani segala cabaran kami, segala aspek kehidupan kami Tuhan. Dan kami berdoa Tuhan, Roh Kudus-Mu memimpin kami pada minggu ini, supaya kami menyelami firman-Mu, supaya kami hati-hati melihat apa yang Engkau kehendaki dalam hidup kami, dan kami melakukannya sesuai dengan rencana kehendak-Mu Tuhan. Engkau singkapkan mata pengertian kami, supaya kami mengalami damai sejahtera-Mu, mengalami hidup yang Engkau rencanakan untuk kami. Ajari kami Tuhan, dan kami serahkan diri kami kepada Engkau yang memimpin kami. Dalam nama Yesus kami telah berdoa. Amen. Amen. Jadi saudara-saudari, tema yang saya bawakan bersama kita pada minggu ini ialah damai sejahtera bagimu. Damai sejahtera bagimu. Peace
for you. Kita tahu dalam era yang kita jalani hidup ini, ada pelbagai cobaan, cabaran, dugaan, situasi-situasi sekeliling kita yang kalau kita lihat secara fizikalnya banyak mengganggu gugat kedamaian dalam fikiran kita, mengocakkan ketentraman di dalam hati kita. Tapi justru kita diberikan damai sejahtera oleh Allah. Allah telah memberikan kita berita damai sejahtera itu, supaya dengan mengerti apa yang Allah berikan kepada kita, dengan menghayati apa yang telah Tuhan janjikan kepada kita, dan kita menggarap sepenuhnya segala yang Tuhan janjikan sedia bagi kita, maka kita tidak perlu goyah, tidak perlu terombang-ambing dalam kehidupan kita. Dengan berpegang kepada janji Allah, dengan mengenal kebenaran Allah itu, maka kita akan mengalami damai sejahtera Allah. Seringkali dalam musim ini apabila ada yang dipanggil Tuhan, siapa-siapa saja kita tahu sudah meninggal, maka pesanan-pesanan yang kita lihat ialah RIP, RIP, maksudnya rest in peace. Pada hakikatnya saudara-saudari, tanpa Kristus, tanpa Allah dalam hidup kita, tidak ada damai. Biarpun selepas hidup ini berakhir, kita hanya akan mengalami damai. Tidak semestinya tunggu sampai hari kita diambil oleh Tuhan baru ada rest in peace. Pada hari ini pun kita yang mengenal Allah diberikan kerehatan, diberikan damai sejahtera oleh Allah itu. Justru itu saudara-saudari, minggu ini kita akan lihat dari Filipi bab 4 ayat 1 sampai ayat yang ke-9. Oke, kita teliti bersama Filipi bab 4 ayat 1 sampai ayat 9. Oke, bagi mereka yang ikuti dalam Alkitab masing-masing, kita rujuk petikan firman Tuhan untuk renungan kita bersama. Filipi bab 4 ayat 1. Oleh itu saudara-saudaraku yang dikasihi dan dirindui, yang menjadi kebahagiaanku dan mahkotaku, berdirilah dengan teguh dalam Tuhan, wahai sekalian yang ku sayangi. Aku merayu kepada Evodia dan Sintike supaya bersatu hati dalam Tuhan. Dan aku meminta kepadamu juga, teman sejati, bantulah perempuan-perempuan ini yang berusaha bersamaku untuk Injil, juga dengan Clement serta teman sekerjaku yang lain, yang nama-nama mereka ada dalam kitab hidup. Bersukacitalah dalam Tuhan senantiasa. Ku katakan lagi, bersukacitalah. Biarlah sikapmu yang lemah lembut diketahui oleh semua orang. Tuhan ada penghampiran. Jangan bimbangkan apapun, dalam segala hal dengan berdoa dan bermohon, dengan mengucapkan kesyukuran, beritahukanlah hasratmu kepada Allah. Dan sejahtera Allah yang melebihi pengertian manusia akan memelihara hati dan fikiranmu dalam Kristus Yesus. Akhir sekali saudara-saudaraku, apa saja yang benar, apa saja yang mulia, apa saja yang adil, apa saja yang suci, apa saja yang indah, apa saja yang dipandang tinggi, jika ada sesuatu yang baik dan jika ada sesuatu yang terpuji, tumpukanlah fikiran kepadanya. Segala yang kamu pelajari, terima, dengar, dan lihat dalam diriku, lakukanlah. Maka Allah yang sumber segala damai sejahtera akan bersertamu. Itulah yang firman Tuhan untuk renungan pelajaran kita
bersama pada pagi ini. Jadi pada minggu sebelum ini kita pun sudah belajari bahawa kita harus terus berlari ke arah tujuan dalam hidup ini, dalam perjalanan iman ini. Okay, kerana kita lihat dalam bab 3 ayat 18, Paulus menuliskan kepada orang di Filipi, kepada orang-orang percaya, katakan bahawa kerana seperti yang sudah sering kukatakan kepadamu dan sekarang kukatakan lagi dengan tangisku, ramai orang hidup sebagai seteru kepada salib Kristus. Ramai yang tidak percaya, yang menolak Kristus, justru itu menjadi musuh Kristus dalam hidup mereka. Kesudahan mereka adalah kebinasaan. Tuhan mereka adalah perut mereka. Kemuliaan mereka adalah dalam keaiban mereka. Mereka menumpukan fikiran kepada perkara duniawi. Itulah bagi orang-orang yang tidak percaya, yang menolak rencana Allah yang indah bagi mereka. Dan justru itu mereka pertuhankan perut mereka dan kesudahan mereka adalah kebinasaan. Tapi rencana Tuhan bagi kita bukan kebinasaan. Kita diberikan, kita diberkati dengan hidup yang berkelimpahan, hidup penuh sejahtera. Sebenarnya perkataan sejahtera atau damai ini dalam bahasa Ibraninya ialah shalom. Shalom bukan sekadar maksudnya aman, tidak ada masalah dan tidak ada pergolakan. Tapi shalom ini merangkumi segala yang baik-baik dalam hidup ini. Maksudnya kita mengalami kesejahteraan, kedamaian, ketenteraman dalam hati kita, hidup kita dilimpahi dengan berkat, kemakmuran, kesihatan dan segala kelimpahan Allah. Itu maksudnya shalom. Sebab itulah bila orang-orang Israel, bahkan orang Islam pun kalau mereka jumpa satu sama lain, mereka ucapkan salam atau shalom. Shalom maksudnya bagimu sejahtera daripada Allah. Jadi itulah yang kita lihat dalam petikan firman Tuhan ini, bahawa kita inilah diberikan damai sejahtera Allah. Bagaimana kita boleh mengalami hidup dengan damai sejahtera Allah itu? Mari kita lihat dalam firman Tuhan. Pertama sekali, kita lihat dalam ayat yang pertama itu, bab 4 ayat pertama. Oleh itu, saudara-saudaraku yang dikasihi dan dirindui, yang menjadi kebahagiaanku dan mahkotaku, berdirilah dengan teguh dalam Tuhan. Wahai sekalian yang ku sayangi. Kita lihat Paulus begitu mengasihi jemaat di Filipi yang sudah dia mulai dengan Injil di sana itu. Begitu orang-orang percaya di sana bertumbuh dengan baik dan mereka begitu pemurah dalam tindakan mereka. Dan kita lihat begitu dekat hati Paulus dengan gereja di Filipi. Sebab itu dia memanggil mereka sebagai saudara-saudaraku yang dikasihi dan dirindui. Dan itulah dia ingatkan kepada orang-orang di Filipi ini supaya berdiri teguh dalam iman untuk mengalami damai sejahtera Allah. Kita tidak boleh tidak hidup tanpa Allah, karena Allah yang memberikan kita damai sejahtera itu. Justru itu, untuk kita mengalami damai sejahtera Allah, kita mestilah berdiri teguh dalam Tuhan, berdiri teguh dalam iman. Tidak membiarkan keadaan sekeliling kita, tidak membiarkan suasana sekeliling kita itu mengganggu gugat iman kita, percaya kita kepada Tuhan. Karena daripada Allah, sumber damai sejahtera itulah kita beroleh damai sejahtera itu. Okay? Karena hanya di dalam Tuhan kita, melalui Yesus Kristus, kita didamaikan dengan Allah. Dan dengan kedamaian dengan Allah itu,
kita mempunyai damai di dalam hati kita. Kita mengalami shalom Tuhan di dalam diri kita. Karena kita sudah didamaikan dengan Allah. Kita telah diterima menjadi anggota keluarga Allah. Bukan itu saja kita sudah berdamai dengan Allah, tapi kita mesti hidup dalam damai sesama kita. Ingat bahawa kita semua ini satu tubuh di dalam Tuhan Yesus yang telah mendamaikan kita dengan Allah itu. Maka sesama kita juga kita mesti hidup dengan damai. Sebab itu dalam ayat yang kedua, Paulus memberitahu dan merayu kepada Evodia dan Syntyche, dua orang wanita ini yang sudah pun mengkabarkan Injil bersama Paulus sebelum ini. Khususnya semasa di Filipi. Dua orang ini yang agaknya tekun dan sentiasa di samping Paulus untuk memberitakan Injil. Dan inilah dua orang yang khusus ini yang disebut di sini. Tapi kali ini disebutkan nama dua orang ini, Evodia dan Syntyche, bukan kerana ketaatan mereka dalam melayani, melainkan kerana ada pertelingkahan antara mereka. Paulus merayu kepada dua orang wanita yang percaya ini supaya bersatu hati dalam Tuhan. Bersatu hati dalam Tuhan. Kedua-dua orang percaya mungkin juga sudah lama melayani, tapi tak semestinya itu menggambarkan kematangan mereka di dalam Tuhan. Masih ada perseteruan, masih ada pertelingkahan, konflik antara mereka. Sehingga di sini nampaknya agak serius keadaan itu, sehingga Paulus perlu menyatakannya dalam surat kepada gereja di Filipi, supaya mereka dua ini sehati, sefikir di dalam Tuhan. Supaya mereka mempunyai arah tuju yang sama, supaya kita yang percaya kepada Allah itu mempunyai fikiran yang sama, yang selari dengan firman Tuhan, yaitu untuk saling mengasihi. Saling mengasihi. Walaupun kita mempunyai perbezaan pandangan, walaupun kita mempunyai perbezaan dari segi pendekatan kita, cara kita bekerja, tapi dalam iman, dalam hal mengasihi, kita haruslah mempunyai fikiran yang sama. Kita harus sehati, sefikir. Sebab itu Paulus dorong supaya bukan saja mereka dua ini berdamai, bukan saja mereka ini mempunyai satu hati, satu tujuan di dalam Tuhan, tetapi dia menyuruh yang lain dalam ayat 3. Dan aku meminta kepadamu juga teman sejati, teman-teman lain dalam pelayanan bersama dia sebelum ini, supaya bantulah perempuan-perempuan ini yang telah berusaha bersamaku untuk Injil. Bantu mereka. Ini bukan soal pribadi saja. Ini bukan soal mereka berdua ini tidak boleh bekerja sama atau tidak bersetuju di dalam Tuhan. Tapi sebagai satu tubuh, kita harus bantu mereka supaya mereka terus menerus boleh berjalan dalam kasih. Dan begitu juga dia suruh kepada Clement, nampaknya seorang pemimpin bagi gereja di sini, serta teman sekerjaku yang lain, yang nama-nama mereka ada dalam kitab hidup. Okay, their name are written in the book of life. Mereka telah percaya pada Tuhan. Mereka telah mempunyai nama tertulis dalam kitab kehidupan. Tapi nampaknya ada masalah di sini, yaitu ada perselisihan. Ada keadaan yang tidak bersatu di sini. Mungkin antara dua orang ini pada saat ini yang dicatat di sini. Tapi mungkin lebih daripada itu. Kalau ada dua orang, mungkin adalah dua puak. Ada dua golongan dalam gereja itu. Nah, inilah Paulus suruh mereka supaya mempunyai hati yang sama, minda, fikiran yang sama di dalam Tuhan. Jadi memandangkan kita telah didamaikan dengan Allah, maka fikiran kita haruslah juga mempunyai fikiran yang sama seperti Yesus Kristus. Kita tidak memandang diri kita lebih daripada yang lain.
Kita tidak memandang kita lebih mulia daripada yang lain. Kita tidak melihat bahawa pendapat kita ataupun pandangan kita, cara kita lebih hebat daripada orang lain. Kita bersetuju, kita sehati sefikir dalam pelayanan. Sebab itulah bagi gereja kita ada tema kita. Setiap tahun ada tema supaya gereja, supaya satu tubuh Kristus kita bergerak seiringan dalam hal-hal pelayanan. Jadi jemaat Tuhan, setelah 5 bulan berlalu, ingatkah, tahukah kita apa tema gereja pada tahun ini? Apa tema gereja pada tahun ini? Tahun ini kita telah memilih tema untuk berakar dan bertapak kokoh dalam kasih Kristus. Berasaskan Efesus bab 3 ayat 17. Kita berakar dan bertapak kokoh dalam kasih Kristus. Jadi apabila ada kasih Kristus di dalam hati kita, kita tidak akan berkira dengan orang lain. Kita tidak akan memandang perbezaan antara kita. Kita mempunyai satu hati yang sama untuk melayani Tuhan. Kita mempunyai niat yang sama untuk mencapai orang-orang yang belum percaya. Kita mempunyai kerinduan yang sama melihat orang-orang percaya dibangunkan dalam iman mereka. Sebab itu kalau ada unsur yang mengocakkan kedamaian dalam anggota gereja, perlulah kita berusaha untuk mendamaikan, untuk mempersatukan supaya kita boleh bergerak seiringan di dalam Tuhan. Jadi untuk mengalami damai sejahtera Allah, kita berdamai dengan Allah, sudah kita didamaikan dengan Allah, tapi kita juga mesti mempunyai kesatuan di dalam iman kita. Sehati, sefikir untuk melayani Tuhan. Okay, itu yang kedua. Yang keduanya yang perlu kita lakukan selepas kita didamaikan dengan Allah, selepas kita berusaha untuk hidup sehati sefikir. Dan kita tahu bahawa dengan mengenal Allah itu, kita mempunyai damai sejahtera di dalam hati kita. Kita tahu bahawa hidup kita ini milik Tuhan. Roh kita ini telah dilahir baru, telah dilahir semula. Dan hidup kita tidak bergantung kepada keadaan fizikal kita. Okay? Tidaklah kita lihat hal-hal lahiriah, tapi hal-hal yang rohaniah. Diri kita ini ialah roh yang mempunyai jiwa dan tinggal di dalam tubuh. Diri kita yang sebenar ialah roh yang mempunyai jiwa yang tinggal di dalam satu tubuh yang daging ini. Justru itu kita perlu sentiasa tahu kedudukan kita di dalam Tuhan. Kita ini telah diselamatkan. Kita telah didamaikan dengan Allah. Maka sebab itulah kita sebagai anak-anak Allah mempunyai hidup yang kekal. Dan hidup kekal atau hidup yang berkelimpahan dalam Allah itu sudah bermula pada saat kita mengakui Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan penyelamat kita. Hidup berkelimpahan itu sudah kita alami pada ketika kita menerima Tuhan Yesus dalam hidup kita. Dan dengan mengenal bahawa kita ni anak Allah, kita ni tidak dapat diganggu gugat dalam kedudukan kita, apa sekalipun keadaan yang melanda. Maka kita mempunyai keyakinan kokoh di dalam Tuhan. Kita mempunyai keyakinan bahawa Allah yang menjadi bapa kita, memelihara hidup kita. Dan kita mesti tahu pada musim ini, terutama pada akhir zaman, banyak perkara di luar sana yang boleh mengganggu gugat iman kita. Ajaran-ajaran yang palsu, desas-desus, kabar-kabar yang kita dengar di luar sana, itu mungkin boleh menjejaskan
iman kita kalau kita tidak berhati-hati. Tetapi kita harus bertapak kokoh dalam kebenaran Allah, dan dengan itulah kita boleh mengalami damai sejahtera Allah itu. Damai sejahtera yang diberikan oleh Allah kepada kita. Dan Paulus seterusnya mengatakan, bukan saja kamu perlu damai dengan satu sama lain, kamu mengalami damai sejahtera Allah. Paulus dalam ayat 4 mengatakan, bersukacitalah dalam Tuhan sentiasa. Ku katakan lagi, bersukacitalah. Bersukacita di sini ialah suatu ekspresi, satu penyataan keyakinan kita akan kedudukan kita di dalam Tuhan. Bukan satu perasaan gembira yang mungkin sekarang ini kita boleh gembira, kemudian beberapa minit kemudian kita boleh jadi sedih ataupun berduka. Dia bukan satu perasaan yang berubah-ubah. Bersukacita di sini yang Paulus katakan ini ialah suatu status, suatu kedudukan rohani kita yang mengenal kedudukan kita yang pasti, yang tidak berubah di hadapan Allah. Karena Yesus yang telah menebus dosa kita. Yesus yang telah memberikan kita kedudukan sebagai anak-anak Allah yang Maha Kuasa. Dan kita tetap selamat di dalam kuasanya, dalam perlindungannya. Apa juga keadaan sekeliling kita, yang itu tidak berubah. Bahwa Allah mengasihi kita. Dan berasaskan pengenalan itu, kita boleh sentiasa bersukacita. Karena kita tahu siapa diri kita. Kita amat berharga di hadapan Allah. Dan Allah pencipta langit dan bumi ini yang memelihara kita, yang memerhatikan kita di dalam hidup kita ini. Keluar masuk kita. Apa juga yang kita lalui, Tuhan tahu dan Tuhan beserta kita. Maka dengan itu kita boleh bersukacita. Jiwa kita tenang di dalam pangkuan Tuhan kita. Ingat Matius 11 ayat 28, Yesus memberitahu kepada murid-muridnya, datanglah kepadaku yang letih lesu dan berbeban berat. Aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Aku akan memberikan rehat kepadamu. Datang kepadanya. Kalau kita rasa pada musim ini kita mengalami tekanan yang pelbagai, cabaran yang besar, datang kepada Tuhan Yesus. Dia yang memberikan kita rehat yang sejati. Dia yang memberikan kita damai sejahtera yang sebenar-benarnya. Maka dengan itu kita boleh bersukacita di dalam Tuhan. Biarpun apa yang kita alami, apa yang kita lalui. Itu yang ayat 4 Paulus katakan, bersukacitalah dalam Tuhan sentiasa. Ku katakan lagi, bersukacitalah. Maka tidak perlu kita khawatir, tidak perlu kita risau, rungsing tentang apa yang akan kita alami esok. Karena Allah beserta kita. Yesus, Roh Kudus Tuhan bersama kita. Dan yang seterusnya, ketiga, ayat 5 mengatakan, biarlah sikapmu yang lemah lembut diketahui oleh semua orang. Biarlah sikapmu yang lemah lembut diketahui oleh semua orang. Ini tadinya kita bercakap dengan sukacita, itu keadaan dalaman kita. Dalam hati kita sentiasa mempunyai sukacita, air hidup yang mengalir di dalam diri kita. Itu keadaan dalam. Tapi apabila kita berhubung dengan orang lain, yang kita perlu amalkan ialah berlembah lembut. Berlemah lembut ini bukan lembik, okay? Bukan tidak bermaya dan tidak cergas. Tapi lemah lembut atau gentleness ini bermaksud kekuatan yang terkawal, kekuatan yang dalam kawalan kita. Seumpamakan seperti
singa yang telah dijinakkan ataupun gajah yang sudah terlatih. Dia kuat seperti mana-mana singa yang lain atau gajah yang lain, kuat, perkasa. Tetapi karena dia sudah dijinakkan, sudah dilatih, dia boleh mengawal kekuatan dia itu, keganasan dia itu. Okay? Jadi inilah yang perlu kita ada. Kita kuat. Kenapa? Karena Allah yang Maha Kuasa menyertai kita. Allah yang Maha Kuasa itu tinggal di dalam diri kita dengan rohnya. Kita penuh kekuatan Allah. Sebab itu kita ada kekuatan daripada Allah. Tapi dalam masa kita berhubung dengan orang lain, melayani orang lain, mencapai orang-orang yang belum percaya, kita belajar lakukan dengan lemah lembut. Belajar sama seperti Yesus Kristus. Masa dia berjalan keliling, menyembuhkan orang sakit, berbuat baik kepada semua orang. Orang-orang yang berkeperluan datang kepada dia. Dan Yesus menggenapi, memenuhi keperluan mereka dengan lemah lembut. Okay? Dengan kasih daripada Allah. Sebenarnya lemah lembut ini ialah penyataan kasih kita terhadap orang lain. Okay? Kita melihat orang itu seorang yang istimewa di hadapan Allah. Maka tidak ada hak bagi kita untuk menengking, untuk kita bersikap keras dan bertindak dengan keras terhadap yang lain. Okay? Kita diberikan roh yang lemah lembut. Walaupun kita penuh dengan kekuatan Allah, tapi kita boleh bertindak sedemikian supaya orang merasai kasih Allah itu. Orang itu mengalami kasih damai sejahtera Allah melalui perhubungan dengan kita. Jadi tapi ini berdepan dengan manusia. Tapi apabila kita berdepan dengan iblis, dengan pekerjaannya, kita harus tegas. Masa itulah kita harus menggunakan seluruh kekuatan yang Allah berikan pada kita. Masa kita berdepan dengan musuh kita yang sebenar, yaitu iblis dengan perbuatannya. Dalam ketika itu, kita harus menyatakan kekuasaan Allah, kekuatan Allah. Tapi apabila kita berdepan dengan sesama kita manusia, anggota keluarga kita, jiran kita, orang di sekeliling kita, kita perlu menyatakan kasih itu dengan lemah lembut. Supaya lemah lembutmu diketahui oleh semua orang. Gentleness, your gentleness be evidence to all. Orang yang bersama kita akan tahu bahawa kita mempunyai kasih Allah di dalam diri kita. Seterusnya ayat 6. Okay, sebelum dikata Tuhan ada penghampiran, Tuhan itu dekat. Ayat 6, ini penting. Jangan bimbang apapun. Dalam segala hal, dengan berdoa dan memohon, dengan mengucapkan kesyukuran, beritahukanlah hasratmu kepada Allah. Kalau ada yang mengganggu, gugat kedamaian di dalam hati kita, kalau ada perkara yang merungsingkan kita, ini kata firman Allah untuk kita amalkan. Jangan bimbangkan apapun. Jangan bimbangkan apapun. Mungkin kita sebut ini mudah, tapi nak amalkan, jangan bimbang. Itu perlu dilatih. Itu perlu Anda latih. Kalau kamu disuruh untuk jangan fikirkan tentang durian, katakan, jangan fikir tentang durian. Apa yang muncul dalam fikiran? Memang durian yang kita fikirkan. Kalau kita jangan fikirkan masalah itu, memang masalah itu akan muncul. Sebab itu, apabila kita nak berdepan dengan kebimbangan kita, kita bukan nak alihkan masalah itu ataupun mengabaikan masalah itu, tapi yang penting kita akui masalah yang ada. Kita akui cabaran yang ada. Tapi fikiran kita haruslah dituju kepada Allah yang kita percaya.
tumpuan kita itu bukan kepada masalah, bukan kepada cabaran. Tumpuan kita ialah kepada kekuatan Allah, kasih Allah yang membolehkan kita mengatasi cabaran itu. Sebab itu firman Tuhan di sini mengatakan jangan bimbangkan apapun. Jangan pedulikan sangat kepada cabaran atau kesukaran yang kita alami. Tapi dalam segala hal, Paulus katakan dengan berdoa dan memohon. Dalam doa kita, dalam permohonan kita, intercession kita untuk orang lain. Dalam masa kita berdoa, memohon sesuatu untuk diri kita, keluarga kita. Doa dan permohonan ini. Dengan mengucapkan syukur, beritahukanlah hasratmu kepada Allah. Karena kita tahu Allah kita, Allah Bapa kita mengasihi kita. Dialah Aba Bapa kita. Kalau kita datang kepada Bapa, kita pasti bahwa Allah Bapa itu akan memberikan kita yang terbaik. Apa yang kita hasratkan, kalau sejajar dengan kehendak Allah, Allah akan berikan kepada kita. Bahkan lebih daripada apa yang dapat kita impikan. Itu kata Alkitab. Allah memberkati kita, memberikan kepada kita lebih daripada apa yang mampu kita fikirkan ataupun impikan. Itulah apa Allah Bapa kita. Sebab itu Paulus sini memberitahu jemaat di Filipi, jangan bimbang apa-apa. Tapi bawalah perkara itu kepada Allah yang mengasihi kita. Serahkan perkara itu kepada Dia. Dan dengan ucapan syukur. Kenapa perlu bersyukur? Kita bersyukur karena kita yakin, kita beriman kepada Allah yang akan menggenapi rencana baiknya untuk kita. Ucapan syukur itu ialah iman. Penyataan iman kita kepada Allah yang akan menggenapi janjinya bagi kita. Jadi apabila kita mengemukakan permohonan, menyatakan hasrat kita kepada Allah, hasrat itu haruslah sesuai dengan janji Allah. Kita mengenal janji-janji Allah itu dalam firman-Nya. Kita baca firman Allah dan kita tahu inilah kehendak Allah bagi saya. Maka kita doa, mohon kepada Allah selari dengan janjinya itu, selari dengan kehendaknya itu. Maka Allah akan menggenapi doa kita, permohonan kita. Karena itulah rencananya bagi kita. Dan apabila kita nyatakan doa kita itu dengan kesyukuran, maksudnya kita bersyukur kepada Tuhan. Karena Dia akan menjawab doa kita. Bahkan Dia sudah pun menjawab doa-doa kita. Yang kita perlu bangunkan di sini ialah keintiman dengan Allah. Yang kita rasakan Allah itu jauh. Kita perlu panggil dan susah-susah berseru kepada Dia. Baru Dia dengar. Dan itu pun tak pasti Dia jawab ke tidak. Bukan demikian. Saudara-saudari, kita boleh mengenal firman Allah. Kita boleh mengenal kehendak Allah dengan pasti. Dan apabila kita mengenal kehendak Allah, kita tahu janji Allah. Dan kita bawakan janji Allah itu. Apa yang kita ingini itu dalam hati kita sesuai dengan janji Allah. Dan kita ucapkan syukur karena kita percaya Allah yang penuh kasih itu akan menggenapi segala hasrat hati kita. Karena itulah Allah kita. Allah yang penuh kasih, Allah yang di dalamnya sentiasa ada ya dan amin. Sentiasa ada jawaban Dia bagi doa-doa kita. Itulah keyakinan kita untuk datang di hadapan Allah kita. Sebab itu saudara-saudari, jangan kita memandang enteng doa kita. Bukan sekadar ucap syukur di meja makan. Bukan sekadar minta pertolongan pada masa kita sukar. Tapi pada setiap ketika, apa juga keadaannya, bawalah hasrat hati kita di hadapan Allah. Kita perlu bangunkan keintiman kita dengan Allah. Dan saya perhatikan pada musim ini tentulah banyak pelayanan yang tergugat.
Banyak pastor dapati sukar nak melawat rumah-rumah panjang. Program-program penginjilan pastinya terjejas juga. Tapi saudara-saudari, kita tidak terhalang. Kuasa Allah tidak terhalang apa juga keadaan sekalipun. Biarpun pandemik COVID di luar sana, biarpun negeri kita berlabel merah pada masa ini, tapi kuasa Allah tidak mampu dikekang oleh apa pandemik sekalipun. Doa kita berkuasa. Karena doa kita selari dengan janji Allah. Dan apabila kita panjangkan doa itu, Allah akan menggenapi janjinya. Doakan untuk orang-orang yang belum percaya dalam keluarga kita. Doakan untuk anggota-anggota keluarga ataupun siapa juga dalam gereja, rakan sama kita. Agar Tuhan menguatkan mereka. Agar Tuhan mendorong mereka. Allah Bapa lebih berkuasa untuk mencapai mereka, untuk menolong mereka pada setiap ketika. Kita berdoa kepada Allah. Dan dalam musim ini kita juga membangunkan diri kita, keintiman kita dengan Allah. Pada masa lalu kita dengar orang kata tak ada masa. Sibuk bekerja sini, sibuk kejar ke sana, tidak ada masa. Tapi pada masa kita terkurung dalam rumah, apakah kita sudah menggunakan masa kita dengan sebaik-baiknya untuk membangunkan iman kita, untuk memperkembang keintiman kita dengan Allah itu. Ini yang penting, saudara-saudari. Biarlah kita tidak mensia-siakan waktu kesempatan yang ada untuk membangunkan diri kita, untuk mencapai jiwa-jiwa dalam masa ini dengan doa, dengan cara yang kreatif, menyampaikan message dan sebagainya. Ada banyak jalan untuk kita menginjili seseorang. Tidak semestinya dengan muka bersemuka. Kita boleh menghantar message, kita boleh menghantarkan klip video, kita boleh menghantarkan apa juga kata-kata dorongan untuk mendorong yang lain, untuk mengajak orang berfikir tentang hidup ini, tentang Allah. Marilah kita terus-menerus memupuk keintiman dengan Allah. Supaya apa yang kita lalui, apa yang kita lakukan pada musim ini sejajar dengan kehendak dan rencana Allah. Dan seterusnya saudara-saudari, kita telah sebut bahawa kita perlu ada damai sejahtera Allah. Kerana kita telah didamaikan dengan Allah, dan kita haruslah hidup berdamai dengan semua orang. Supaya kita mempunyai fikiran tujuan yang sama di dalam Tuhan. Dan sesudah itu kita harus sentiasa mempunyai sikap bersukacita di dalam Tuhan. Kita yakin bahawa kedudukan kita Allah menerima kita ada segala kekuatan yang ada pada kita untuk hidup berkelimpahan di dalam Yesus Kristus. Dan dalam pergaulan kita dengan sesama manusia, kita nyatakan kasih itu. Dengan cara kita mendepani orang dengan lemah lembut, dengan penuh kasih mesra Tuhan. Dan yang ketiganya, kita membina keintiman dengan Allah. Allah bukan seorang yang jauh, tapi begitu dekat dengan hati kita. Sentiasa mendengar doa-doa kita. Dan seterusnya saudara-saudari, tindakan kita. Itu yang kita lihat dalam ayat 7. Ayat 7 ialah kesan dia. Okay, selepas kita berdoa semua itu, ayat 7 mengatakan sejahtera Allah yang melebihi pengertian manusia akan memelihara hati dan fikiranmu dalam Kristus Yesus. Kalau kita belajar untuk memupuk damai sejahtera kita dalam Allah, bersukacita di dalam Dia, lemah lembut bersikap dengan orang lain itu, kita sentiasa berdoa dan kita serahkan segala perkara kepada Allah, maka damai sejahtera Allah akan memelihara hati dan fikiran kita dalam Kristus Yesus. Supaya kita sentiasa terpelihara, damai sejahtera kita sentiasa dalam keadaan yang stabil, ya, tidak berubah, tidak berkocak. Okay, dan damai sejahtera Allah ini melebihi pengertian manusia. Kita tidak faham bagaimana dia beroperasi.
Tapi dengan kita menempatkan diri kita dalam pangkuan Tuhan Yesus, dalam hadirat Allah, kita ada damai sejahtera. Sebab itu kita lihat dalam sejarah gereja, ramai sekali orang-orang kudus yang dahulunya mengorbankan nyawa mereka untuk iman. Dalam pun masa mereka dihukum, diseksa, mengalami pelbagai bentuk penganiayaan, kita lihat damai sejahtera Allah beserta mereka. Tidak mereka takut, tidak mereka bimbang. Malah mereka menyerahkan diri mereka. Biarpun secara fizikal ini dibunuh oleh kuasa-kuasa kegelapan, tapi pastinya jiwa mereka, roh mereka di tangan Allah. Itulah yang perlu kita pupuk dalam hidup kita. Akhir sekali, saudara-saudara, apa saja yang benar, apa saja yang mulia, apa saja yang adil, apa saja yang suci, apa saja yang indah, apa saja yang dipandang tinggi. Jika ada sesuatu yang baik dan jika ada sesuatu yang terpuji, tumpukanlah fikiran kepadanya. Nah, ini penting sekali saudara-saudari untuk kita memelihara damai sejahtera kita itu. Fikiran kita harus tadi tumpuk kepada perkara-perkara yang baik, yang mulia, yang tinggi, yang terpandang. Dan segala perkara ini sumbernya ialah Allah. Dengan memandang kepada Allah, dengan mendekati Allah sentiasa dalam hidup kita, kita memandang kepada yang benar, kita memandang kepada yang mulia, yang penuh kemuliaan, apa yang adil, suci, indah, terpandang. Sebab itu saudara-saudari, dalam musim ini biar kita persiapkan fikiran kita agar kita menumpukan fikiran kita kepada Allah. Segala janjinya, kuatkan iman kita untuk mendepani apa saja cabaran di hadapan kita. Kita tahu Tuhan, kita tahu bahwa ini kita boleh katakan sudah masuk ke musim-musim akhir. Kalau Anda perhatikan dalam Matius 24, Matius 24 menyatakan tentang akhir zaman, tanda-tanda itu. Jadi apa yang kita alami sekarang ini, keadaan ekonomi yang lemah, keadaan politik yang kucak-kacir, keadaan sosial yang tidak menentu, sakit penyakit yang menular, semua itu Alkitab katakan ini sebagai tanda-tanda sakit bersalin. Tanda-tanda sakit bersalin. Ini tandanya kedatangan Tuhan yang kedua itu sudah dekat. Kedatangan Tuhan untuk mengangkat kita semua yang percaya itu sudah dekat. Maka saudara-saudari, biarlah kita menumpukan perhatian kita kepada Allah. Persiapkan diri kita supaya damai sejahtera Allah kita alami dalam hidup kita. Apa juga yang kita hadapi, kita tidak takut dan kita tidak bimbang. Karena kedudukan kita pasti di dalam Allah. Ayat 9. Segala yang kamu pelajari, terima, dengar dan lihat dalam diriku, lakukanlah. Maka Allah yang sumber segala damai sejahtera akan bersertamu. Akhir sekali Paulus katakan, lakukan. Apa yang kamu belajar, sama dengan cara mendengar, dengan cara melihat, dengan cara menerimanya atau pelajari. Apa saja pengetahuan, kebenaran yang kamu terima, lakukan. Amalkan. Karena hanya dengan mengamalkan apa yang dijanjikan Tuhan itu, dengan mempraktikkan apa yang diajarkan dalam kebenaran firman Tuhan, baru kita mengalami kuasa Allah itu. Kita telah belajar
Bagaimana kita boleh mengalami damai sejahtera Allah? Yaitu dengan mengenal kebenaran Allah. Mengenal Allah secara pribadi, secara intim. Roh kita dengan pasti tahu bahawa kita milik Allah. Nama kita tertulis dalam kitab hidup. Dan destinasi kita ialah kepada Allah. Maka kita tahu siapa diri kita, kemana kita akan pergi. Maka kita tidak akan takut. Apa juga ancaman yang mendatang. Damai, sejahtera, Allah ada pada kita. Ayat 9 mengatakan Allah sumber segala damai sejahtera akan besertamu. Allah yang menyertai kita. Kalau Allah ada di pihak kita, siapa yang boleh melawan kita? Kalau Allah yang bersama kita, apa yang kita harus takut? Sebab itu saudara-saudari, biarlah kita terpelihara damai sejahtera kita dengan Allah. Dengan mengenal Allah. Bahwa Allah itu mengasihi kita. Allah itu sentiasa memeliharakan hidup kita. Dan bagi saudara-saudari, bahkan Anda yang mendengar, kalau ada yang belum ada damai sejahtera Allah itu, kamu tahu bahwa dalam hidup Anda belum menerima Tuhan Yesus dalam hidup Anda. Inilah masanya. Karena Allah melalui Yesus Kristus mendamaikan kita manusia yang berdosa dengan dirinya. Yesus yang mati di atas kayu salib menghapuskan dosa kita, mengampunkan dosa kita supaya kita boleh berdamai dengan Allah. Apabila kita sudah berdamai dengan Allah, maka kita memiliki segala janji Allah itu, hidup kekal, hidup berkelimpahan di dalam Tuhan Yesus. Biarlah kita datang mengenal Tuhan yang memberikan kita hidup yang kekal pada hari ini. Maka kita akan mempunyai damai sejahtera Allah. Karena Allah damai sejahtera menyertaimu. Bagi orang yang sudah percaya, biarlah kita terus-menerus bertumbuh dalam pengenalan akan Allah. Dan lakukan kebenaran yang sudah kita pelajari itu. Dan kita akan mengalami kuasa luar biasa Allah. Damai sejahtera Allah yang luar biasa itu akan kita alami dalam hidup kita sekarang dan selama-lamanya. Biarlah Allah memberkati segala yang kita pelajari pada hari ini. Mari kita berdoa. Haleluya. Haleluya. Bapa di surga, Allah damai sejahtera. Terima kasih Tuhan karena kasih-Mu tidak berubah. Firman-Mu, kebenaran-Mu tidak pernah berubah. Dan kami boleh berpegang teguh kepada segala janji-Mu. Mengenal kasih-Mu bagi setiap kami Tuhan. Terima kasih karena Engkau-lah yang memberikan kami rehat di dalam pangkuan-Mu. Karena Engkau yang memegang hidup kami ya Tuhan. Dan kami serahkan hari-hari seterusnya dalam hidup kami ini kepadamu. Biar kami akan berbuah banyak untuk kemuliaan nama-Mu ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami berdoa firman ini agar terus berbicara kepada setiap hati kami. Segala kemuliaan, pujian, syukur bagi nama-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin. Amin. Terima kasih. Shalom dan selamat beribadah bersama BEM Bandar Sarike. Ini adalah pengumuman bagi minggu ini. Nombor yang tertera di skrin adalah nombor rasmi gereja 014-2070-661. Sebarang keperluan seperti hal pertunangan dan perkahwinan, penyerahan anak, kematian, baptisa, perpindahan ataupun kesyukuran dan sokongan doa bagi orang sakit, bolehlah menghubungi nombor tersebut. Seterusnya adalah perjumpaan mingguan seperti youth, cell group dan pelayanan wanita. Anda boleh merujuk kepada pengurusi dan ketua sel masing-masing.
Perjumpaan secara online amatlah digalakkan. Persekutuan doa masih akan diadakan secara atas talian menggunakan aplikasi Google Meet, iaitu pada setiap hari Selasa pukul 7.30 malam. Pautan Google Meet ini akan dimaklumkan dalam WhatsApp Group BM Bandar Sarike. Oleh itu, semua jemaat dialu-alukan untuk sama menghadiri persekutuan doa ini. Together we are stronger in prayer. Ini adalah perkara-perkara doa yang boleh kita bawa bersama di dalam doa di mana saja kita berada, kerana doa orang percaya besar kuasanya. Tertera di skrin adalah laporan kewangan BEM Bandar Sarike pada minggu yang lalu. Sepanjang tempoh ibadah secara atas talian, tangguk umum dan tangguk persepuluhan akan dikumpul melalui dua cara, iaitu secara online banking pada nombor bank gereja yang tertera, atau cara kedua iaitu kumpul dahulu dan boleh diserahkan semasa perjumpaan ibadah yang akan datang. Sila sertakan tarikh dan juga nombor persepuluhan. Perhatian kepada semua ahli BEM yang berumur 12 tahun ke atas. Kutipan sebanyak RM10 seorang akan dikumpul dan akan disalurkan ke Pusat BEM Sarawak bagi tahun 2021. Sila serahkan kepada ketua sel masing-masing sepanjang tempoh bulan Mac hingga Jun ini. Akhir sekali, ini adalah jadual pelayanan kebaktian bagi minggu hadapan. Sekian sahaja buletin gereja untuk minggu ini. Terima kasih atas perhatian anda. Stay safe and God bless. Haleluya, haleluya. Terima kasih kepada tim pujian dan penyembahan serta pengkhotbah yang telah menyampaikan firman Tuhan kepada kita dan juga buletin gereja yang telah disampaikan sebentar tadi. Okay, thank you praise and worship team, to our speaker who deliver the word of God this morning, and also to our multimedia team for the church news. Alright, saya percaya kita semua diberkati melalui kebaktian kita pada pagi ini. Amen. Okay, baiklah. Sebelum kita menutup kebaktian kita pada pagi ini, saya ingin mengucapkan tahniah kepada semua pelajar SPM 2020 yang telah mendapat keputusan mereka pada minggu ini tadi. Puji Tuhan. Kita teruskan berdoa bagi mereka supaya Tuhan yang terus memimpin mereka. Dan juga di mana kita berada, kita terus menjadi terang dan garam dunia. Amen. Mari kita saya bawakan kita di dalam doa pada pagi ini. Haleluya. Terima kasih Tuhan Bapa kami syurga, atas pimpinan Engkau ya Bapa, dan juga atas apa yang Engkau telah nyatakan kepada kami melalui pengkhotbah kami sebentar tadi Tuhan. Tuhan, kami terus serahkan setiap anak-anak Engkau Tuhan, dimanapun kami berada Tuhan. Kami menyerahkan kehidupan kami Tuhan, pekerjaan kami, kesehatan kami, dan juga apapun yang kami perbuat Tuhan, biarlah Engkau terus beserta dengan kami dan memimpin setiap langkah kami. Terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus. Biarlah setiap orang yang mendengar khotbah ini dan juga menonton Tuhan, kebaktian kami pada pagi ini akan diberkati ya Bapa. Terima kasih Yesus, ini doa kami di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah mengucap syukur dan berdoa. Amen. Tuhan terus memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Sehingga bertemu lagi pada minggu hadapan. See you next week and God bless.